aba pamene akonzekera sinina tufuna ticheze ndi anthu akumphika ndithu ena makhala akonzekera kuphika ndithu azibambala zibamba awiri wakonza kupezeka ku kitchen abazimaena akakudikira sini yawo amaso amakhala kuti ndawo fe ndithu fente zonse amayo anthu akabwera apezeka kuti ndiwo ndithu amapanga dongosolo limeneli moti asikana amasiku ano koma ayi pena amaphunziraso amakhalako koma konzekera kuti aphike kuti anthu amene apanga sini nayo athe kutani kuzapeza chakudya komatu akamaliza akhati masini awo alipo ono kuti ayambe ino kutani kujambula sichoncho Mayi Phiri ndithu ndesiku la lero mayi athu anaona kuti lerolo sonkhasonkha asonkhele ndithu anthuwa ndipo anthu amene maonera mayi wathu ngati ndithu mungathe kuwathandizaso anthuwa tapanganiza kuti muwathandize mayi wathu anaona kuti ayambe ndithu iwowo lero monga nayamba kale kuonesesa kuti ma pages awo apa Facebook komanso pa YouTube kuti anthu muzithaso kuwasatira bwinobwino komanso sewo limene lidu namva kuti libe ma sponsor Tonde Wadula koma tikaonatu pamabwera makomenti ambiri pa ijeni kuti anthu ndithu akuikonda sewo limeneli zikhoza kutheka kuti amatikonda komano ife ni sponsor sina pesa ndipo tati tampeza sponsor zakhala onyadira kwambiri eti katsiku ayo mulokondera bwanji Simalero kabichi ndameneyo ndefuna kuti pange saladi panga ophika kukuidza kuti tomato akudula simunaonesa ameneyo anthu akufuna kwabwino anthu akufuna kwabwino ndeko atigula yebo kuti nkhuku ziyazili kuti dawa izo zikoza azipha mpunga wake sondi ulumene Leo ndia kikeni. Lero ndia kikeni, osati chicken. Mwina ntumati chicken koma kutonde Wadula ndi kikeni. Kikeni kumunyadilira mwanae. Kunyadira. Ndipo tumene baba. Anthu athandiza mukwanira ndi mwana ilisamale. Yetu. Kuti akamapita mmemba muti zitha kuyankhula bwino paselo liti. Nditasa zangu gwayi ndi kuti zayaluka. Ndipo lero palibe kuti kati. Kuti waponyesa? Ayi. Ndipo ndizingo pita bwino bwino. Dada bwaru masini kale awiri. Kuziwa. Usatupenda ukangona kuja shonchi. Chila chilicho chimatani. Chimaenda. Tithokoze amalawi wathu pa tsiku la lero ndipo Mungu omva okha amene akuyankhulira aliwosankha kwambiri tingoyamikaso kuti lero usiku nafika anthu sate chakuti ndikuona kuti ndifaka anthu mwina mukusangalala kwambiri tikamapa kuti wakuta kubwera wachedwa bwerera lero pali kuzimbidwa ndikuja lero zachitika lero kuthokoza anzathu amene wai amalawi wathu chifukwa iwo ndi amene aonesa usponsor kwambiri tsiku la lero tinayo kuti akujambula okwe zikubhebha mbali zonse lero kulibe aliyese chiwalo chake aliyese palibe zote tutu lero iya sikusadaka iya lero ni wani wawela ni Malawi osati Malawi ya koma Malawi watu alibe zokuja pisi moza ndo awiri one month peace okay sanga aba ndithu tifuna tione Mayi Phiri kuti Mayi Phiri mutonde Wadula mwakonda ati Mayi Phiri ndi amene wawa sokono lero twalize nawo timve kuti kodi Mayi Phiri ndi ndani kumene mumunso kodi character yawo ndi otani mmenemo takulatirani izikomo naona makoments ambiri pa Facebook eti koma ndifuna tingomva kuti kodi Mayi Phiri ndani mmenemo Mayi Phiri ndi sikananzi Mayi okay Mayi Phiri ndi memory mwawa mkazi wake wa Joseph Ngoma so nzali muselo munthu Mayi Phiri koma ndinu Mayi Ngoma inu muselo mukweni kale kitani mavuta kuipeza kwake amayi amaoneka ngati achuma mwakuzopezeka kuti ngati muzioneka ngati muvairaso koma pepaja pamenda bwaji pena pakati amanya kuti munthu weti ukakha kuti ndiwe
wapa usabachira usonesa kuti ndine wapa tipo wapa menevo kama kuti ukazikweza mulungu amaza kutani amaza kusisa ndefe basi pafuna kuti tizingozisisa choncho kuti sunake mulungu zati taniso azatikwezeswa yetu kaya mungafotokoze bwanji za musololi komanso mwalimbikisa bwanji Malawi amene amaonera kwalimbikisa kwake linokuti aziwaonerabe fati mazuwa kuti mudziko muno mumanyika zinthu zosiyana-siyana ndiye mwina yena amona ngati kodi zinthuzi zikuchitikadi ndiko zamapanga zinthuzi jamuna zochitika iwe kwina kwa fasili matani sili maziwa faka mapezeka paita tukuna kuti palero chapa ndiye mumaganiza bwanji beno peza kuti amayi no ankhaza ino mungamenya chonchi chazona nzanuja koma izi makhala za mjani za musewero suri kapena ndife ankhaza iya suri kapena gagauja kuti mwauto mwakuti iya tikakumana kuseri timacheza so bwino ndinaona atu mene masekera ningoti akhatu kuona kudabwa pena so kuvina mukudikirira masinena kuti anthu amasangala chonchi suri apo pangana mankhaza zotero zija fa anthu amati amayi amenewa ndankhaza kwa anthu antchito atonde mena zimenya za musewera koma betika maenda musewera koma mayawo anangenda ndi mwalatu kucheni gaga pamene zimenya masenza musewero kuti basilikome anthu azisatani azisangalala ndimene tikuchezera ndi ma characters a Tonde Wadula lero tikufuna sabata ino tikhala tikuyang'ana masabata ngapo tikucheza ndithu ndi ma characters amene ali achikazi akazi azingoti azimayi takhala tikucheza ndi ma characters amene ali azibambo komanso anthu munatipempha tifuna muzichezaso kwambiri ndi ma characters azikazi kuti tizitha kuona kuti kodi oho character yakuti uja amapanga Mayi aina ni mwachiri banja ntimeno ngati Mayi kapena ananu akumwesanike nakake twere ima kwa nthawi yoti munthu umasuke uzisangalala mangoti mwina kapena ananu paja ndovuta mwina anangona kuti basi akusekereni basi iwo akapange zovuta mmuzimu then inu muzazindikira too late ana nthawi yoti tikucheza tikupanga sewero amatikalipira kwambiri koma imakana nthawi yoti atakuti amayi bwerani kuno tisangalale apa ndeti masangalala amene wati ndi Mayi Nambewe ndemwina ngofotokoza musero ya Tonde Wadula Mayi Nambewe akumapanga zotani mene mfakana anu ramoneka kandi ovutavuta ine ananga ndovuta kwambiri ndiye zimathandiza kuti anthu aziwe kuti kodi ana timalera bwanji ana amene taalekerera osamauza chikhalidwe cha mzigo lathu lino amakhala nawo sokonekera ndiye timafuna kuti makolo ino amene mumasangalatsidwa ndi sero limeneli ana athu amene timayeyeka kwambiri kumalelera pa chilolo tiyeni tialere tiaphunzise chikhalidwe cha Amalawi kuti Amalawi timatani nanga ana athu tigalere bwanji ana aine ndalera movuta ndimayeyeka kwambiri moti akaputa anthu ndimatha kuwayikira kumbuyo kuti ayi mwana wanga sana lako ndiye tikamatha kuwayikira ana kumbuyo kuti sana lako pamene alakwa timakhala ngati tikuononga dziko lino la Malawi ana makula opanda chikhalidwe komano tiphunzire sikuti anawa ndovuta ayi komano amangophunzisa kuti ana amene amazunza makolo koma kuti aphunzira bwinobwino ana makolo aphunzira bwino ena amapeza ndalama zoti amapika kachaso ena amagulitsa kalingonda ena amagulitsa malonda ena aliwonse kuti mwana aphunzire kupeza kuti ana aphunzira amaliza sukulu mala moti iwo apeze chochita kuti athandize makolo mapeto aja amazunza makolo aja ndiye makolo amakhala ndi maganizo osiyana-siyana kuti ine anawa kapena mwina ndikati nsabereke mwina ndikanapeza mtendere koma sikuti ana angawa pa chikhalidwe chawo ndi osokoneza koma timangofuna kuti makolo anzanga ana amene timalera kumanena kuti akalakwa kumene kuti iye asanalakwe akalowera kwa akalakwa iye asanalakwe mapeto kwache iweyo ukamwalira ana acha makhapa mavuta amakhala akaidi amangati apita ku polisi abwera apita kwa chamani ana sitikuyenera kuti tiayeyeke monga amene ndinamuyekera ine makwale ndizakhwima ndinayeka kwambiri masina alero tuwaoneka kuti avuta kwambiri ndana amenewa avuta monga amenenso amavutira ana ena makomo muli ana ena ovuta kuti makolo samawerengera kuti ndi makolo ndiye ife amene timawerengera kuti makolo si makolo
lero litiphunzire kuti si bwino makolo tizanyoza. Makolo ndi mulungu wako wachiwiri. Tikuyenera tialemekeze. Kaya kuoneka bwanji, kaya kuoneka onda, kaya kuoneka odwala, kaya kuoneka kaotani. Koma mayi yako ni mayi yako, monga mene mwaonera masoro kuti ana ndozunguza koma zitavuta. Sana tamangire kumolina ayo. Anatamiga kulowa mayi yawo. Senza kuti mayi ndi mulungu wachiwiri. Akuyenera kulemekeza. Palibe kwina kumene mungatawire mungapange mamwano ndi makolo ena, ino amene mumapanga mamwano ndi makolo anu. Zikakuvutani. Kothawira kwanu ndi kwa mayi, si kwa bambo ayi, koma kwa mayi. Ndiye makwale tizakhwima ndi anthu ovuta ine sama ndiwerenga kuti ndine mayi yawo aliponso anthu ena m'mizimu. Ndiye kuti tizoona tukonza mbiri za Nambewe komanso ana awo makwale ndi zakhwima. Tiyeni tionesese kuti tichere pa Facebook page Kalango multimedia komanso pa YouTube channel yawo Kalango multimedia. Maomaliza ma. Ineyo ndikupempha makolo ino amene mumati ana anu akalakwa kumayikira kumbuyo. Mukulakwisa kwambiri monga menene ndimalakwisa powalera makwale ndizakhwima ndimayeyeka zosatira zachi inuyo amakolo anzanga mukamwalira mwana uja amakhala opanda mbali. Aliyense amamusala kuti mwana amene iye anazo amayeka anamulera pa chilolo. Kupita uku iye amayeka analera pa chilolo ndiye amwalira mwana uja sanafike poti akati kuzimira paeka. Amavutika, amakhala kapolo waziko. Tiyeni Amalawi tialere anatu muchikhalidwe cha Amalawi. Kuonjezera amene amandiziwa poyambani mamveka ndizina loti andindi ndolo sendikuje pamene ndimapanga program pa Simba pa Miji. Ndipo namba langa ndi 083 05 3386 ndikuti mwapeza Nambewe Tonde Wadula.